Anŭn ta đŏk rin rai mrô 41. Rai hmâo hră ta pŏk mrô 41. Anŭn ta đŏk, ñu kâo đŏk lăn biă, ta đŏk lăn mŭt ñu. Kơ ñu, Yêsu hơdip glaĭ. Pơsĭt drơi jăn ta či hơdip glaĭ mơ̆n. Samơ̆ brơi hơdip glaĭ sĭt yơh, anŭn jing tơlơi brơi ta thâo sĭt kơ ƀing djai laih či hơdip glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Kar hăng abih bang mơnuih djai yua kơ gơñu lir hơbĭt hăng Adam, kar kaĭ mơ̆n abih bang či hơdip glaĭ yua kơ gơñu lir hơbĭt hăng Krist. Samơ̆ rĭm čô tui hăng gơñu, Yang Krist jing pô blung hlâo. Giŏng anŭn ƀing lŏm kơ Krist, hrơi hrơi ñu či hơdip glaĭ. Laih kơ anŭn, hrơi đŭt tơdơi truh yơh, Yang Krist pơrai lui abih bang tơlơi wai lăng, abih bang tơlơi dưi, laih anŭn abih bang tơlơi mơyang, laih anŭn či jao dêh čar pơtao kơ Ơi Adai Ama. Yua kơ Krist khŏm wai lăng Ơi Adai yơh, abih bang ƀing ñu gah ñu, gah ñu. Kiăo đŭt ñu pơrai jing tơlơi djai. Yang Krist hmâo tơlơi ngă hăng ñu, laih hmâo tơlơi ngă hăng pơrai. Khul pô tŭ hmâo tơlơi ngă hăng pơrai. Laih anŭn tơlơi ngă kơ pô tŭ hăng pơrai. Ñu či jing tui anŭn mơ̆n, ƀơi hrơi ƀing mơnuih djai hơdip glaĭ, hlak arăng dơr lui drơi jăn thâo brŭ rai, samơ̆ hlak hơdip glaĭ ñu ƀu thâo brŭ rai dơ̆ng tah. Hlak arăng dơr lui ñu sa glaĭ anŭn ñu gơ̆, samơ̆ hlak hơdip glaĭ ñu či jing tah. Hlak arăng dơr lui ñu jing drơi jăn hăng asar, klang, samơ̆ hlak hơdip glaĭ ñu jing drơi jăn mơyang. Tơdah hmâo drơi jăn hăng asar, klang, ăt hmâo mơ̆n drơi jăn mơyang. Yua kơ hăng Ơi Adai laĭ, arăng ƀu djơ̆ hlâo hmâo hơdip, samơ̆ arăng či jing hơdip. Adam blung hlâo, Ơi Adai man hăng mơnuih lŏn. Adam tơdơi rai mơ̆ng adai čih. Ƀing lŏn tơnah jing kar hăng pô ƀing kơ Ơi Adai jing kar hăng pô Kar kaĭ hăng ƀing ta tŭ mă laih rup mơnuih ngă hăng lŏn. Kar kaĭ yơh ƀing ta či tŭ mă rup mơnuih mơ̆ng adai mơ̆n. Yua kơ drơi jăn thâo brŭ rai, Anŭn yơh tơdah drơi jăn thâo brŭ rai, anai tŭ mă laih tơlơi ƀu thâo brŭ rai ôh. Laih anŭn drơi jăn thâo djai, anai tŭ mă laih tơlơi ƀu thâo djai ôh. Tơlơi anŭn čih amăng hră Ơi Adai tui anai: Truh sĭt laih yơh tơlơi dưi hăng đĭ laih tơlơi djai. Ơ tơlơi djai, pă tơlơi dưi laih. Ơ tơlơi djai, pă tơlơi dưi laih. Tơnuih tơlơi djai jing tơlơi soh. Laih anŭn tơlơi soh tŭ mă tơlơi kơtang ñu mơ̆ng tơlơi juăt. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai, ñu brơi ta tơlơi dưi yua mơ̆ng Yêsu Krist, Khua Yang ƀing ta. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, ta mơ̆ laih, ta bơni kơ Ơi Adai, ta mơ̆ laih, ta nao pơ ană hiăp, ƀing ta sa ai ƀing ta.